esto porque las bandas de viento, como esta en San Pelayo, sin abandonar las corralejas, se tomaron los parques y las calles, y hasta los salones de los clubes sociales de la costa, donde además de interpretar valses, mazurcas, polcas y pasodobles, impusieron el porro, considerado hasta entonces diversión de negros, indios y mestizos pobres.